ခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောမြို့ရှိ ရပ်ကွက်များမှာ နေထိုင်လျက်ရှိတဲ့ ဒေသခံပြည်သူများ၊ အိမ်ထောင်စုဝင်များ စားရေးအထောက်အကူဖြစ်စေဖို့အတွက် အနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ်မှ တာဝန်ရှိသူများနဲ့ ဌာနဆိုင်ရာတာ Somodda gor to gobo je binna sore asto bade duma, sal sal siri giyoi, in beci marer, tara ya hoto no thokke dabar hoi no pari, one tara ekka dua goribe dire ar Allah. Assalamu alaikum. Aijja 26 tarik, 6 mac, 2024. Aijja agilam boi onorar muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Ruáingar hóbor dinottú dine ocánti ói zar goddé, zetóto hóraf ói zar goddé, yíanolla bóli onorar muúntu beci ocánti goríyóre kessú hóbor loi agiyé. Toi eçé fúañti fúañti ekkada Borma niusor hóbor fúnaiyum. Yíanor mazé ki hoitó saádde, ar añára Ruáingaré Mogé faillé Mogé zulum gorér, militari faillé militari zulum gorér. Duniyaré daháite dinor torfóttun modot gorédde yían kiyá dahár? Tóile añárar Ruáingalla bóli honíkka héndilla sóiyi matoiya ná de, hétalla bóli añáráre héndilla sóngot tole gorí félai faijjé dé Mog Bormár dini dhiyai. Só onorá 21 tarikor din ekkada, 21 tarikor din ekkada hóbor neillil Bormár. Yían aññí onoráre ekkána gorí fúnaiyum. Guñça no fúnaileyó baçí gorí fúnaiyum dé. Etará de asé hoitó saádde Mongdur mazé zennín maramari solér, héçe zennín táke dé hodún musólman asé, etaráre militarir torfóttun hána ókkol modot gorér, soulfat, uániya, taráttu ziín dorhar, iín taráre modot gorér héen hoiyóre ekkada hóboror mazé hoiyé. Ar héndilla VDP yó asé, hétara fúañti fúañti aññí onoráre dahái. Toi ítara modot gorédde bóli militarir torfóttun Ruáingaré, musólmanoré, Ruáingaré de nohór, musólmanoré hoóde modot gorér militarir torfóttun só. Héen hoiyóre duniyaré dahár tará, Mogé faillé Mogé dahár, militari faillé militari dahár, héndilla aññí VDP cúru gorí, baçí gorí daháiyum dé, onorá ekkána gorí VDP gán só. ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောမြို့ရှိ ရပ်ကွက်များမှာ နေထိုင်လျက်ရှိတဲ့ ဒေသခံပြည်သူများ၊ အိမ်ထောင်စုဝင်များ စားရေးအထောက်အကူဖြစ်စေဖို့အတွက် အနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ်မှ တာဝန်ရှိသူများနဲ့ ဌာနဆိုင်ရာတာဝန်ရှိသူများက ဇွန်လ 22 ရက်နေ့က မောင်တောမြို့ရှိ ရပ်ကွက်နေဒေသခံပြည်သူများထံ ဆန်အိတ်များကို လက်ဝယ်အရောက် ထောက်ပံ့ပို့ဆောင်ပေးခဲ့ပါတယ်။ အဲဒီလို ထောက်ပံ့ပေးအပ်ရာမှာ မောင်တောမြို့ ရပ်ကွက် 1 ရှိ အိမ်ထောင်စု 190၊ ရပ်ကွက် 2 ရှိ အိမ်ထောင်စု 613 စု၊ ရပ်ကွက် 3 ရှိ အိမ်ထောင်စု 104 စု၊ ရပ်ကွက် 4 ရှိ အိမ်ထောင်စု 188 စု၊ ကညင်တန်းရပ်ကွက်ရှိ အိမ်ထောင်စု 606 စုနဲ့ မောင်နီရပ်ကွက်ရှိ အိမ်ထောင်စု 319 စု၊ စုစုပေါင်း အိမ်ထောင်စု 2019 စုတို့အတွက် အိမ်ထောင်စုတစ်စုလျှင် ဆန်အိတ်တစ်အိတ်နှုန်းဖြင့် ဆန်အိတ်ပေါင်း 2019 အိတ် ထောက်ပံ့ပေးအပ်နိုင်ခဲ့ကြောင်း သိရှိရပါတယ်။ Tóile mor báiyain, onorá VDP gán fúni faijjó. Hétara hoitó saádde, tana cómot mazé zennúa zimmadar accíl, asé, híte nize ói giya zabin ói, mani nize baze híte modot gorédde, héçe táke dé musólman ókkol asé dé híinoré. Eén óile añára de bicí cántit, añárar maa boinor baf báiyain nahái kiyólla morer Mongdur mazé. Hóbor iín ki añárar zennín lidar kualar or lebelor mazé ham gorédde asé dé, étara ki hóbor iín nofúne néki? Ó fúni baade yó kiyá nizam mara táke? Añára Ruáingga koum beggín Mondur Hañrifara, Ciddafara, Mondur toón guñçar mazé ehón ek góror mazé 10-15 femilir dóre thala thalairé táka forer. Tóile tará hédun duk hocto gorí táke, nahái morer. Ek góror mazé zaá accíl taá beggúne berá sura dóri há feler. Toóu de militarir torfóttu, Mogor torfóttu hóbor tuledde. Moge hoileyó añára Ruáingaré modot, musólmanoré modot gorír, militarir tarár maredde, añára basai loir. Héen hoi tará ekkán hóbor tule, dui sair zon Ruáingar manúic loiyóre VDP gorí. Ei yala Bormaye yó talíba goijjé de. Tará bóle Ruáingaré musólmanoré modot gorédde, hoó ze 8-10 zon manúic loi zai, 16 boskó ódin hañdot tuli di, VDP gorí hoó de yala añára modot gorír, taráre hoó de añára astóre dir, Moge zulum gorér, añára taráre astóre dir. Ó mor bazi ókkol, mor Ruáingga koum ókkol, hondilla óibo de añárar hálot? Tóile endilla hás thaimor mazé Mongdu toónor mazé añárar 20-40cán farar manúic beggún ehón Mongdu toónor mazé aigiyói, zendilla néki Bútidhongor mazé yar age óil. Bútidhongor mazé yó zettór mazé Moge farattú manúic tuli diya cúru goijjé, beggín toónor mazé ai, dhairek Bútidhong toónor zenan asé, enor mazé ai tákito. Duk mehénnot gorí. Zettót mazé Asif mazé aiyóre Moge militari ek kuttú mara cúru goijjé, beggín kessú mori giyói, kessú Moge añára tuáñrare basai héen hoiyóre hawaiye, bogaiye, suáñca dóijje fán gorí loi, zennát taráttu maitté cúde ó héndilla gorí loi giyói. Ehón Mongdur mazé yó toóñca ibá ói giyé goi, aga gurattún fakka zukkai, thoónnanor mazé zaiyóre manúic beggín ozer goi, thoónor mazé maramari noór híyanolla buli. Tóile taráttu eén eggúa thaim aizar goddé añárálla ek mairor mazé beggún moribóu, zeén niki eggúa añárar báiye añáre information kessú ek hodún rekód foóñsaiye añáre. Rekódtu nái, onoráre fúnaiyum. Tóile bái báiye bicí ocánti gorí, bicí hañdi hañdi hotá hoiyé. Kiyólla mor bái ain, añára Ruáingga zalani cói no faredde yíanolla buli taráttu hañda foredde honó. Hainto de no, añár Ruáingga koumor dil bicí dor ói giyói. Taráre guli maille óddon no haintó. Yá hañder kiyá? Añár koume añár koumoré ocánti goredde yíanolla buli. Aziya yó aññí nam no hoiyúm. Tóile ehóno Mongdur thoónor mazé zeéndilla tabbé gorór, ó bazi ól, tará tohón añárar hotá no fúnibo. Tabbé zoriya báiyain iín hañdedde. Hattú mobáil asé, hone bidecór mazé hotá, hone hoçé hotá lagai der, hénko lagai di. Giyói de háilla, zedúnottú mobáil asé, mobáil beggún loi félaiye. Loi, yá, itará de aró ocántir mazé fori giyói, har family hoçé, har fua hoçé, har baf hoçé, maa hoçé. Endilla zesté ma besarat ói giyói goi. Baade zennúa ehón Mongdur mazé Mog bagi er lidar dhoóñr gua asé, mane Tumi Naingnot tarár bútore zimodar zenne dhoóñr asé, hénor hañsé báiyain iín zai, fóta dóri tará saá nasta háwala thiañ foicá di honó dhúilla buzái hoói, mobáil bóle niyalai faijjé. Tóile duniyaré e hotágun zana diyé, aññí onoráre báibar kilip fúnaiyum. Kúb ocánti gorí báibaye onoráre kilipún hoiyé zanaiyé. Tóile onorá yó de ekkana duk óiliyo báibar kilipún fúni zo. Tarár hálot ehón hondilla soledde. Duniyattú mafzuf sai mori zaibólla, mafzuf sai dibólla, mafzuf sai félaiye báibaye. Toi aññí kilip cúru gorí, onorá fúni so. Onotara bekkún gom asó buli acá gorí, aññí Abdul Goiddi, ar rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, gom asó, onotara bekkún gom asó buli acá gorí, aññí Abdul Goiddi, ar mobáil, 48 mobáil, ei loi félai. Rait bór eçé añára manúic añára zilam, añára tákilam, añár báine aijjó góror mazé 20-50 zon tákilam, beçiyain cúda añára kessú añára zilam bekkúne. Toi ehón tará añáráre gañot zaite goi hoór, añára no zai, yá farar mazé así. Onotara ekká dua goijjó, hotunot hoikká zaibóre Allah bade kiyó hoinore, onotara ekká dua goríba de bekkúne. Incállah, añára beci behalot ói gilam boi, onotara ekká dua goijjó añárálla. Assalamu alaikum, hotá no hoi, añí biyale to gunna re de. Tuáñra ekká añáre bála buli maf gorí diyo, bazi ókkol faijja manúic. Añára beci ocánti, bazi. Añí bekkún ocánti, tuáñra dua goríba, faijja manúic, bekkún házar házar tuáñralla salam, dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá di no fari de, añárar mobáil, 48 mobáil, tará loi félil, seng gorí félil. Tamo tará hoito yar, añárar ma giyói, añárar fuain tuain tuain na bái, añára to sobure mobáil ki magi loiyí de. Matli buddo so, añára so bekkún magi loiyí. Toi ehón añára rait bór beçiyain teren ke sorai zilam bekkúne. Toi zador bidde te añára motto ingin ere accílam. Ehón añár górot dhaki ami somodda górot asé, ami somodda górot uggwá foijjé binna sore, añctó bade duma, sal sal siri giyói. Beci marer, tará yá hotunot hoikká zaibóre hoi no fari, onotara ekká dua goríba de añárálla. Toi ehón zugazug ói no fari de, mobáil charge nai. Toi hóbor tóbor onotara hoiba, incállah añáre bála gori hoiyum, añí ere lukiyaré hoi de. Wa rahmatullahi wa barakatuhu, alhamdulillah, gom así. Hotá no hoiyé de, añára to binna rait bór añáre nila gúm no zai, boiçát. Toi family fuain gura, fuain dura, sáre zilan de guli mari mari de, tum bum mari anolla. Suda bare ke ze ze durot fai dua sáre ze, ehón binna añára górot aiccí Allah dile, mobáil átot diye, 45 mobáil, añárar mobáil loi félil. Tará, añára to, toi ehón mobáil átot fai Allah dile, onotara hóbor hoi farir, bála gori hoiyum. Onotara ekká dua goríba. Ehón añára binna ti mani aijjó gúm nai, duror mazé ki ki dura duri mazé ya. Aijjó family aijjó hoddúr hoddúrot hoi no fari, zugazug hoi no fari dua. Te onora dua goijjó de, faijja manúic añára bekkún bála así, Allah loi farar ma goli giyói, ze dui se dui goli giyói, oinno faijja fara zargói, onora dua goriba añára. Rahmatullahi wa barakatuhu, alhamdulillah, añára to mobile di félli de, mobile di félli Allah dile, añára beci tarár fotát dóri ar hoiye añára fuain nai, ma baf nai, añára to fuain tuain azi giyói, añára to mobile di zugazug ói fore, añára to mobile lage de hoi tarár añára uáne nasa nasa ba ta taniyare nasa nasa diyare, zeno boro así tar icara goijjé di félli. Te zar zar mobile se ta átot faiye, onora dua goijjó de óibo de. Incállah, bekkúne dua goriba, incállah. Faijja manúic zeri zeri asé, eri dua goriba, oba, azikkol. Yalla, ere guarantee nai ehón. Onora bála bura añáre maf gori diba. Oba, añí beci hotá hoiyi, onora loi beci hobor zanai. Añár to onodin nai. Tora bekkúne añáre maf gori diba, oba, azikkol. Oba, azikkol tora bekkúne maf gori diba. Beci bekar ói giyé, beci bekar ói giyé manúic. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, gom asé, añí Abu Taleb hoi de, onora bekkúne sini faijjó. To zar zar egan te mobile or maze hotá diba de, honikka no zaiba, bekkún ekkán moriba, zaiyare zaili, hon odo de, dile no zaile dile, zar zar bekkún himmot gori taito hoiba, himmot diba, honikka zaito no diba, zaito no hoiba. To yián dor óiye de, ottu bum made ekkán yián dor óiye de, manúic yián olla, ami somboda gor, ar gor daga, ami somboda gor asé, ami somboda gor, manúic nai de, Allah basai de, gor, gor, ano giyé de gor foriyare de, ehón ar 10 baze baijje di bazi. Toi, ze ekana zar báiyain guccí, báiyain boinain bekkúnore hoiba de, ekka hobor hoiba. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor bídiyo sóiyi ókkol, mor báiyain, ó báiyain, ó bazi ól, ó murubbi ól. Dekón na añárar Rohingyar hálot, endilla ocánti eriya. Héçe bútore oddón tabbe gorá forer. Héçe bútore oddón añárar Rohingyare Rohingyate zulum gorá forer. Hás gorí zarár femili héçe thal hínor mazé asé, dec bidecóttu añár bídiyo gán soódde óile mor báiyain, onora taráre ze zeddúr faro héddur buz do. Aijja moile moittam, hailla moile moittam. Eddin añárattún hámaká duniyai añárattú zagói foribó. Añárar nosibor mazé endilla cóhid baade ar honó rasta nái. Dahá zadde kiyá, ehón mundúr mazé ze larái soler, zendilla niki Folostinor mazé Hamas loire soler, bolke yáttu aró bec. Kiyólla héen hoilé, añárattún Mongdu loire, Tennaf loire Bangladecór mazé ekkán zana Naf nodi doriya asé, yián honó héen gura doriya no, bolke 1 góntattú uore but sola, strip gura gura but asé de, hín gasór but, hín loire 1 gónta sola foré de, endilla ekkán doriya. Eçé Mongdur mazé maramari ódde, guli maramari baade drone loi hamla, bom maredde hín, Tennafor mazé táki no fare bana óiye de. Tennafor mazé biribi goredde, Tennafottú rekiting goille, abas Tennafot zadde, héndilla lorai gorer. Ó mor bazi ókkol, zodi ke zodi Mongdur mazé héndilla maramari goredde hínor abas Tennafor mazé manúic gúm zai no farer, héndilla óile, e añár maa boin, baf báiyain, añárar femili iín Mongdur tounor mazé tákedde hétara hondilla gorí ocánti gorér, hondilla dhor loi táker, uggúa abas óile hondilla dhorar. Yián onorá de añára buzí fari. Tóile zendilla yar age fara fara zai zai eri, Feranfur ruzu, Abujjabara ruzu, Mangalar ikká, baade Hawar Bilor ikká, Hañir Farar ikká, Mog bagi ókkol zai zai hoiyé de, tuáñra iín zaga iín añáráre háli gorí do, tuáñra toónot zogói. Hén hoi, beggúnoré zar gór targén háli gorí diya bair, hoçé diya, hoçé dhefaçáiye, uzu uzu Mongdu toónor mazé dhefaçáiye. Toónot dhefaçái, yala giyó de hailla moto Mog bagi ókkol héçe zai ki hoiyé, tuáñra gangor uzu zogói, tuáñra yala toónor mazé ar no tákiyo. Uçé ziín górbari accíl, górbarir mazé hána fina, sá saman accíl, iín beggún lutfat gorí félaiyé, nac gorí félaiyé. Iín cúndor gorí añára eri tarár hésta mozin lizai, ya tuáñra ekka zogót, eta górbari ode hoçé asé, górbari gumá félaiyé eri. Ya bole, toón sári añára gangor uzu zongói. Hás gorí hotá yiánor mazé bái bái cíña diyé, mottú hotá yián hoitó mone hoór, ó mor báiyain, onoráre Mog bagiye burok gorí diyé sáliyo no zaiyó. Onorá dilor mon main modine oinno mikká no zaiyó. Ziyót asó, ehón tuáñra 20-40 házar lóti Ruáingga bái boináin, maa boináin, baf báiyain ekkánor mazé Mongdu toónor mazé dola óiyo. Iín beggún Mora foilleyó ekku fúañti moribá, eggúa bom mari beggún mari félaileyó híyot moro. Abbar tuáñra cína cíta onuzai goi ekzon ekzon ek farar mazé 10 gór 10 gór endilla noóiyo. Tuáñrare maitte cúbida beci óibo. Ya zodi ki tuáñra honó ekkánor mazé zeéndilla zettót thala giyó goi foóila thala no zata buli, yián nuaité hotá. Zettót mazé ehón tuáñra thala giyó goi, ar tuáñra cíñçibolla mehérbani gorí kucíc nogoríba. Zendilla thalaiya asó, faileyó háiba, nofaileyó noháiba. Allah honikiyóre rizuk nodiyóre, hána nodiyóre moot nogoríbo. Onoráre honókkan tó Allah tuáñrar rizukore milai dibou. Hás gorí mor báiyain, mor bíçi-bíçigain zetará asór hétara, muiyó añár femili iín Arkanor bútore zedúne duk far, etarálla aññí dilor sáñte dua gorí, onoráreyó añár torfóttu aros, onorá dua goríba. Tóile aró zodi ki héndilla thiañ foicár modot gorí fare de héndilla rasta tákile, ze zentú faro héntu taráre hái fare fán hom az hom kessú kessú modot goró. Iín zendilla niki hol buáiye de, tará thiañ dile beggún gorí farer de. Zendilla niki ekkán 1000 thiañ mal 10,000 thiañ, 20,000 thiañ diya forer, Mogóttu kini luwa forer. Ehón Moge dhudu kélar, Mog mazé yó, zendilla Butidongor mazé kélai. Ó mor báiyain, hotá las, hotá uán abbar homodde, decór baár kúle añára zetará cántir mazé así, hétara añára Mongdur mazé, Butidongor mazé, ar ze Arkanor bútore zedún añár maa boin baf báiyain duk fadde asé, etarálla añára dil kúli dua goríyum, Allattú magiyum. Hás gorí mor báiyain, bídiyo fúra foijjonto saiyó de ínoré becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.